Brandon descubrió un secreto oscuro que su propia familia había enterrado por años, ocultando la verdad sobre la desaparición del sheriff John Travis. Su tío Stan, atrapado en la sombra de ese pasado, protegió la mentira a costa de todo. Pero la lealtad silenciosa de un viejo perro y la valentía de Brandon hicieron que la verdad saliera a la luz. Pero solo escuchen cómo este inesperado giro cambió todo y por qué, al final, la justicia logró prevalecer. A partir de cierta noche, Jet, el collie viejo que había crecido junto a Brandon desde cachorro, empezó a hacer algo extraño. Cada vez que caía el sol y el campo se cubría de silencio, el perro se levantaba, caminaba hasta el granero viejo al borde del terreno y se sentaba frente a él. No ladraba, no gruñía, solo miraba, inmóvil, durante horas. Brandon lo observaba desde la ventana de la cocina, con una taza de café frío en las manos. Al principio pensó que sería algún animal, un mapache, tal vez un zorro, pero Jet no reaccionaba como un perro alerta, era como si esperara, como si supiera que algo estaba ahí dentro. Pasaron 3 noches así, luego 5. La séptima noche, Brandon dejó de fingir que no le importaba. Vivía solo a las afueras de Edgewood. Nadie pasaba por su camino de tierra. La radio no funcionaba bien desde hacía semanas y lo único que rompía el silencio era el chasquido lento del ventilador del techo y la silueta del perro inmóvil bajo la luna, mirando el granero con una paciencia que empezaba a doler. ¿Qué estás viendo, viejo? Murmuró Brandon en voz baja. La octava noche, después de servirse un trago de agua, agarró su linterna y cruzó el campo seco con paso firme. El aire olía a polvo y a madera vieja. Jet se levantó al verlo acercarse, pero no se movió. Solo miró la puerta. El granero crujió un poco con el viento, como si respirara por dentro. Brandon abrió la puerta despacio. El haz de luz recorrió herramientas oxidadas, sacos de maíz olvidados, un lazo enrollado colgado de un clavo. Todo parecía estar como siempre, pero cuando dio un paso más, su bota hundió apenas el suelo. Un sonido hueco, demasiado hueco. Frunció el ceño, se agachó, tocó la tierra con los dedos. Estaba más blanda, más suelta, y entonces llegó el olor. No era fuerte, pero era raro, antiguo, como humedad encerrada por demasiado tiempo. Se incorporó despacio, sin saber por qué de pronto le temblaban los dedos. Jet seguía ahí afuera, en silencio, y en ese momento Brandon supo algo. Su perro no estaba vigilando, estaba advirtiendo. Cuando la primera luz del día rompió entre las ramas secas, Brandon ya estaba afuera, con la pala en manos. No hablaba, solo sentía el peso de la noche sobre sus hombros. El suelo junto a la esquina del granero cedía fácil, como si escondiera un secreto que esperaba ser descubierto desde hace años. Cavó con cuidado, sin prisa pero sin pausa.
mientras Jet se quedaba quieto a su lado, mirando como si supiera que algo terrible estaba a punto de salir a la superficie. No pasó mucho tiempo antes de que la pala tocara algo diferente, una tela, una manta vieja y polvorienta que parecía haber sido enterrada a propósito. Brandon la sacó con manos temblorosas. Al abrirla, el frío de la mañana pareció intensificarse. Allí entre los pliegues había restos, fragmentos que hablaban de un cuerpo que no había pertenecido a cualquier persona, un cráneo con una placa oxidada todavía adherida al pecho, la inscripción apenas legible, Sheriff John Travis. Brandon sintió un nudo en la garganta. Sheriff Travis había desaparecido hace 15 años. La versión oficial decía que se había mudado a Arizona con su hija, pero aquella noche, enterrado bajo tierra en su propio terreno, había algo mucho más oscuro que la verdad oficial. Un secreto enterrado y un lazo personal que hacía el hallazgo aún más doloroso, porque ese sheriff era el cuñado de su abuelo fallecido. El silencio se hizo pesado, casi tangible. Brandon apoyó la pala contra el suelo, miró hacia el granero y luego a Jet. Nada volvería a ser igual. Poco después de que Brandon entregara los restos a la policía, la tranquilidad de su rancho se rompió con la llegada de vehículos oficiales. Las luces parpadeaban y voces serias llenaban el aire. Pero lo que más lo sacudió fue la llegada inesperada de su tío Stan, a quien no veía desde hacía años, desde antes de que la vida les separara por completo. Stan bajó del auto con el rostro marcado por el tiempo y la fatiga. Su mirada era dura, pero había un brillo quebrado, como si llevara una carga demasiado pesada. Fue tu abuelo, dijo Stan con la voz rota, casi un susurro lleno de culpa. John quiso quitarle la tierra. Papá lo detuvo y me obligó a ayudarlo a enterrarlo. Brandon sintió que el mundo se le venía abajo. Las palabras de Stan retumbaban en su cabeza como golpes sordos. Había crecido admirando a su abuelo, viéndolo como un hombre justo, fuerte, el pilar de su familia. ¿Y tú lo encubriste? Preguntó Brandon con el cuerpo tenso, incapaz de ocultar la ira y la decepción que lo consumían. Stan bajó la mirada, incapaz de sostener la confrontación. Era mi padre, susurró con un hilo de voz. No tuve opción. En ese instante, el corazón de Brandon ardió con una mezcla de dolor y rabia. Durante años había vivido sobre una mentira tejida por aquellos que debían proteger la verdad. Una mentira que había enterrado con el silencio y la complicidad. Con la furia ardiendo en sus venas, Brandon tomó una decisión que cambiaría todo. Se levantó firme y decidió hablar. Decidió entregar todo a la policía. No permitiría que más secretos quedaran sepultados en la tierra ni en el olvido. Semanas después, la justicia hizo su trabajo. Arrestaron a Stan por encubrimiento. No fue fácil para Brandon enfrentar esa realidad, pero sabía que era necesario. El rancho, que había sido su hogar y testigo de tantos recuerdos, ya no podía sostenerlo más. Con el corazón apesadumbrado, decidió venderlo. Con Jet a su lado,
emprendió un nuevo camino hacia Colorado, buscando tranquilidad y un lugar donde empezar de nuevo. Una noche, sentado en el porche bajo el cielo estrellado, acariciaba lentamente el pelaje del viejo collie. El aire fresco le llenaba el pecho y por primera vez en mucho tiempo sintió paz. Fue entonces cuando lo comprendió. Jet no solo cuidaba el granero aquellas noches, Jet velaba por la verdad. Gracias a su lealtad silenciosa y su paciencia, la verdad había salido a la luz, y aunque el pasado aún pesaba, Brandon sentía que finalmente podía mirar hacia adelante.